מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ל"ה עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך, של תרומה טמאה פסול. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א מחלוקת אויפן פריערדיגן עמוד צווישן רב חייא בר אבין מיט רב אסי. איך האב דא אן אתרוג פון מיר. דער אתרוג איז א שטיקל א פראבלעם. ער איז פון טבל, צו ער איז פון מעשר שני, און מ'האט דא געהאט א קלער, קען איך גיין נוצן דעם אתרוג אדער ניין קען איך עס נישט נוצן? און אויף דעם האבן מיר געהאט דא א מחלוקת, מיט וואס עסטעבליש איך, מיט וואס ווייס איך קלאר אז דער אתרוג איז טאקע מיינס, עס איז נישט דא קיין פראבלעם אין לכם. רב חייא בר אבין האט געטענה'ט, די איינציגסטע זאך וואס איך דארף קוקן איז, איז דא היתר אכילה, קען איך עסן דעם אתרוג אדער ניין איך קען אים נישט עסן? און לפי דעם קען איך מחליט זיין אז ס'איז מיינס צו נישט. אויב קען איך עס נישט עסן, פעלט עס אין לכם. די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם, ס'מוז זיין דיינס, דו מוזט קענען טון מיט דעם וואס דו ווילסט. אן אתרוג איז א פרוכט וואס א פרוכט איז געמאכט געווארן צו עסן, און אויב קענסטו דאס נישט עסן, פעלט עס אין לכם. און פאר דעם טענה'ט רבי חייא בר אבין, גיי קוק אויף דעם אתרוג, קענסט עס עסן, פיין ווייסטו ס'איז גוט, קענסט עס נישט עסן, ווייסטו האסט א פראבלעם. רב אסי האט געטענה'ט, איך בין מסכים צו דעם, אבער חוץ דעם איז דא נאך א תנאי. אויף דעם היתר אכילה לייג איך צו, ס'מוז אויכעט זיין דין ממון. וואס מיינט דאס? ס'מוז זיין ווערט א שווה פרוטה, ס'מוז זיין דיינס, דו מוזט קענען מקדש זיין א פרוי דערמיט, דאס הייסט ס'מוז דא עפעס האבן א שוויות צו מחליט זיין אז דאס איז לכם. און דאס איז טאקע מחליט אז ס'איז דיינס, ס'איז ווערט א שווה פרוטה, דו קענסט איינעם גיין מקדש זיין דערמיט, יעצט ווייסטו עס פעלט נישט לכם און קענסט נוצן דעם אתרוג. דאס הייסט רבי חייא בר אבין האט געקוקט אויף איין condition, קען איך עס עסן, איז דא היתר אכילה? רב אסי קוקט אויף צוויי זאכן, איז דא היתר אכילה, plus די ממון אויכעט. דאס איז געווען די מחלוקת אויפן פריערדיגן עמוד. און מיט דעם גייט די גמרא עס מסביר זיין די גאנצע משנה. די משנה האט אונז געזאגט של תרומה טמאה איז עס פסול. א מענטש האט תרומה וואס איז אוועקגעלייגט געווארן פאר'ן כהן, ער גייט עס עסן, ס'איז זיינס, די פראבלעם איז נאר אז ס'איז טמא. אויף דעם זאגט מיר די משנה, פסול, דו האסט אן אתרוג וואס ער איז פון תרומה, ער איז אבער טמא, קענסט אים נישט גיין נוצן, קענסט נישט גיין שאקלן לולב דערמיט. און אויף דעם די גמרא מסביר וואס זאל זיין דא די סיבה, זייער פשוט, דלית ביה היתר אכילה, ווייל איך קען אים נישט גיין עסן. לפי יעדעם איינעם מוז איך האבן די ערשטע condition איך מוז עס קענען עסן, אזא אן אתרוג קען איך נישט עסן ווייל ס'איז תרומה טמאה, okay איך קען עס אפשר פארברענען, איך קען עס נוצן אונטן צו אויפקאכן דערמיט, אבער עסן קען איך עס נישט, so די basic condition קען איך נישט מקיים זיין, אויב אזוי נעמען אזא אן אתרוג, זאגט די משנה זייער קלאר ניין ס'איז פסול. ווייטער, ושל תרומה טהורה לא יטול, די משנה זאגט אונז אבער, אויב דו האסט דעם אתרוג, און ער איז פון תרומה, אבער ער איז טהור, די כהן קען עס עסן, זאגט די משנה נעם נישט אזאן אתרוג. אויב האסטו גענומען איז okay, אבער לכתחילה גיי עס נישט נעמען. און די גמרא איז מסביר פארוואס. זאגט די גמרא אזוי, פליגי בה רב אמי ורב אסי. אין דעם איז דא א מחלוקת, די הסבר פון דעם איז א מחלוקת צווישן רב אמי מיט רב אסי. חד אמר מפני שמכשירה, וחד אמר מפני שמפסידה. צוויי סיבות. די ערשטע סיבה איז, אדער וויבאלד ס'איז מכשיר לקבל טומאה. דאס הייסט אזוי, יעדע פרוכט, כדי צו קענען ווערן טמא, מוז עס ערשט ווערן נאס, איינמאל ס'איז נאס געווארן, איז עס מוכשר געווארן לקבל טומאה, איז עס גרייט געווארן צו ווערן טמא יעצט, יעצט אז א שרץ רירט עס אן, א מענטש רירט עס אן, וואס זאל נאר זיין, קען עס יעצט ווערן טמא. אויב אבער ס'איז קיינמאל נישט נאס געווארן, קען די טומאה בכלל נישט חל זיין אויף דעם. זאל קומען א מענטש מיט זיינע טמא'נע הענט זאל עס אנכאפן, געשעט גארנישט, וויבאלד ס'איז אייביג געווען טרוקן, ס'איז נישט מוכשר געווארן, ס'איז נישט גרייט געווארן אויף אויפצונעמען טומאה, בלייבט ער טהור. איז טענה'ט דער ערשטער מאן דאמר אזוי, אז דו נעמסט דא אן אתרוג וואס ער איז פון תרומה, מעג איך גיין טומאה מטמא זיין? אוודאי נישט, קיין קדשים קען איך נישט מטמא זיין. און ער זאגט ער נישט נאר וואס איך קען עס נישט מטמא זיין, איך מעג עס נישט מכשיר זיין אויף צו ווערן טמא, איך מעג עס נישט צוגרייטן צו קענען ווערן טמא. טענה'ט ער, אז דו נעמסט דיין לולב, און נארמאל פלעגט מען אריינלייגן די לולב צו איבערנאכט צו איבער שבת אריין אין וואסער, און אינדערפרי גיי איך דא קומען שאקלן לולב, נעם איך די לולב אין איין האנט, איך נעם די אתרוג, זיי גייען זיך מסתמא צורירן איינס צום צווייטן, ווערט מיין אתרוג נאס, איז ער געווארן יעצט גרייט צו ווערן טמא. האב איך גענומען קדשים און איך האב עס גרייט געמאכט צו קענען ווערן טמא. האט דער ערשטער מאן דאמר געהאלטן, וויבאלד דו גייסט דא cause ן אז דאס זאל קענען ווערן טמא, מעגסטו נישט גיין נוצן אזא סארט אתרוג. פארוואס? ווייל דו ביסט מכשיר דאס צו מקבל טומאה זיין. דאס איז געווען די ערשטע שיטה. די צווייטע איז געווען מפני שמפסידה. ס'גייט זיך פארלירן דא. תרומה מוז איך האלטן, איך מוז האלטן די maximum פון דעם וואס איך קען. איך מעג עס נישט קאלע מאכן, די מינוט וואס איך קום דא מיט מיינע הענט, איך גיי שאקלן דערמיט, גייט עס גיין פון איינעם צום צווייטן, ס'ווערט שמוציג, ס'וועט קאלע ווערן, זאגט ער נעמסטו תרומה, דו גייסט עס מפסיד זיין, דאס איז א פראבלעם, פארדעם לכתחילה לא יטול זאלסט נישט גיין נעמען אזא סארט לולב. פרעגט די גמרא נאר, okay, כ'פארשטיי זייער גוט, די תרומה טהור'דיגע אתרוג גיי עס נישט נוצן. און דו האסט מיר געגעבן צוויי סיבות, אדער מכשיר לקבל טומאה, מפסיד, מאי בינייהו, איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, כגון שקרא עליה שם. אויב ער זאגט אויף דעם דאס זאל זיין תרומה, אבער חוץ מקליפתו החיצונה. בשעת מעשה, ווען ער נעמט, ווען ער מאכט דאס פאר תרומה, ער designate ט דאס פאר תרומה, זאגט ער איך וויל נעמען דעם אתרוג, איך וויל אים מאכן אלס תרומה, אבער חוץ די outer layer. אונז האבן דאך שוין געשמועסט, די אתרוג האט א גאר דינע layer, וואס דאס איז ממש די outer, די protection layer ווי מען רופט עס אן. זאגט ער, איך די גאנצע אתרוג זאל ווערן תרומה, חוץ די layer פון outside, די אינדרויסענדיגע layer דאס זאל נישט ווערן תרומה. און אויף דעם מאכט עס א חילוק ווי לפי וועם איך גיי. למאן דאמר לפי מפני שמכשירה, איכא. אויב קוק איך יעצט, איז די אתרוג א זאך וואס קען יעצט ווערן טמא, וויבאלד ס'האט זיך צוגערירט צום לולב, ס'איז נאס געווארן? אויב אזוי גייט מיר נישט אן צו די outer layer איז יא תרומה נישט תרומה, איינמאל וואס די פרוכט איז נאס געווארן, אפילו ס'איז נאר פון דרויסן, אבער די גאנצע זאך קען יעצט ווערן טמא. האב איך דא מכשיר געווען לקבל טומאה זיין א תרומה, קדשים, און אויב אזוי אוודאי דאס איז א פראבלעם. מה שאין כן למאן דאמר מפני שמפסידה, אויב קוק איך אבער נאר ווייל מיינע הענט כאפן עס אן, ס'גייט ווערן קאלע. לאמיר מאכן דעם חשבון, וואס ווערט קאלע? דאס איז דאך נאר די outer layer. די outer layer איז דאך נישט קיין שום תרומה נישט. אויב אזוי דאס איז דאך נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם זאגט ער, אין אזא סארט פאל קענסטו אפילו נעמען לכתחילה דעם אתרוג. אבער על כל פנים, ווען די גאנצע זאך איז א אתרוג פון תרומה, האלט דאך יעדער איינער, גיי עס נישט נעמען, אדער וויבאלד ס'ווערט מוכשר לקבל טומאה, אדער וויבאלד איך בין עס מפסיד. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, של תרומה טהורה, גיי עס נישט נעמען. אבער ואם נטל כשר, אויב האסט עס אבער יא גענומען, דער אתרוג בלייבט למעשה א כשר'ע אתרוג, ס'איז נישט דא קיין חסרון אין הלכות אתרוג, ס'איז א פראבלעם אין הלכות תרומה, מכשיר זיין, מפסיד זיין, דאס איז א זייטיגע פראבלעם, אבער אלס אתרוג גיין שאקלן דערמיט, אוודאי בין איך כשר, און וועגן דעם זאגט מען טאקע די משנה, אם נטל כשר, אויב האסט עס אבער יא גענוצט איז עס כשר. די גמרא שמועסט עס אויס, פארוואס האלט יעדער איינער אז ס'איז כשר? תירוץ איז זייער פשוט, למאן דאמר מפני שאין בה היתר אכילה, אויב וואס determine ט די אתרוג איז עס מיינס צו נישט, קוק איך קען איך עס עסן צו נישט, דעם אתרוג, ס'איז תרומה טהורה, קען מען עס עסן? הרי יש בה היתר אכילה, אוודאי קען איך עס עסן, אפילו איך בין נישט קיין כהן, קען איך געבן פאר מיין אייניקל וואס איז א כהן, דאס הייסט דאס האט, דאס איז א זאך וואס מען מעג עסן, און פאר דעם פעלט דא נישט אין לכם. למאן דאמר לפי שאין בה דין ממון, אויב קוק איך איז דאס ווערט עפעס, איז דא דין ממון, הרי יש בה דין ממון, אוודאי איז דא א דין ממון, דאס הייסט איך קען מחליט זיין וועלכע כהן איך וויל עס געבן, איך קען עס געבן, איך קען מקדש זיין א פרוי דערמיט, זי קען עס אפשר נישט עסן, זי האט עס מוזן ווייטער געבן פאר א כהן, אבער א שוויות א דין ממון האט עס, און מילא נישט קיין חילוק וועלכע מאן דאמר דו וועסט אנקוקן, צו איך קוק אן אלס היתר אכילה, צו איך קוק אן אלס דין ממון, ביידעס האט עס אין זיך, און פאר דעם זאגט מיר די משנה זייער גוט, נעם דעם אתרוג, אז דו האסט דאס גענוצט, געזונטהייט קענסטו דאס נוצן, ווייל אין הלכות אתרוג פעלט דא נישט קיין פראבלעם פון היתר אכילה, נישט קיין פראבלעם פון דין ממון, און פאר דעם ביסטו יוצא די מצוה פון גיין שאקלן לולב. געשטאנען די משנה ווייטער של דמאי. איך האב דא אן אתרוג וואס קומט פון א עם הארץ, וואס קויפט פון א עם הארץ, איך בין נישט זיכער האט ער יא געגעבן מעשר האט ער נישט געגעבן מעשר, תרומה ווייס איך זיכער דאס האבן זיי געגעבן צום כהן, א דאורייתא מ'קען יוצא זיין במשהו דאס האט ער זיכער געגעבן, די ספק איז אייביג געווען נאר אויפן מעשר, און אויף דעם איז די הלכה אז נארמאל א איד קען דאס נישט גיין עסן. יעצט הגם בעצם מוזט נישט גיין צום לוי דאס געבן פארן לוי, ווייל דו האסט דאך נאר דא א ספק האט דער עם הארץ יא גע'מעשר'ט צו נישט, קענסטו זאגן פארן לוי, כ'ווייס ס'איז דא דא א ספק, אבער מוציא מחבירו לבריה, ווילסט עס האבן? פיין, דו ווייז אויף אז דער עם הארץ האט נאכנישט געגעבן. אבער נאכאלץ האבן חכמים געמאכט א גזירה אז נארמאל די ישראל קען נישט עסן דמאי. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ושל דמאי, אויף דעם האבן געזאגט די ישראל קען עס נישט עסן, אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין מאי טעמא דבית הלל, בית הלל האט דאך געזאגט אין די משנה אז דמאי קען איך עסן, נישט קען איך עסן, קען איך גיין שאקלן לולב מיט א אתרוג וואס קומט פון דמאי. איי האבן דאך יעצט מסביר געווען אז די normal circumstances קען די איד עס נישט עסן, און אויב אזוי וואס הייסט דאס של דמאי, זאגט בית הלל יא מען קען עס גיין נוצן, איז דא א פראבלעם, ס'נישט דא קיין היתר אכילה אין דעם, אויב אזוי ווי קען בית הלל זאגן ס'איז okay צו נוצן דעם אתרוג? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כיוון דאי בעי מפקא ליה לנכסיה הוה עני וחזי ליה. וויבאלד ס'איז דא א וועג וואס א יעדע איד קען צוקומען צו עסן דעם דמאי, ווי אזוי? דורך דעם וואס ער מאכט זיך אן עני, די מינוט וואס ער מאכט זיך א עני האט מען געמאכט א שפעציעלע גזירה אז עניים מעגן עסן דמאי, קומט דאך אויס איך אלס באלעבאס האב א וועג ווי צוצוקומען אין דעם, איז דאס נישט קיין פראבלעם פון היתר אכילה, ווייל השתא נמי לכם קרינא ביה, ווערט דאס נאכאלץ אנגערופן לכם, ס'ווערט אנגערופן כאילו ס'איז דיינס, פארוואס ווייל דו האסט א וועג צוצוקומען דערצו. ותנן אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט, מאכילין את העניים דמאי, עניים מעגן עסן דמאי, ואת האכסנאי דמאי, אכסנאי זענען מיליטער, וואס די שטאט האט זיי געדארפט אויסהאלטן, מעג איך זיי געבן עסן דמאי. איז אויף דעם טענה'ט בית הלל, היות דו האסט א וועג ווי דו קענסט צוקומען דאס צו עסן, הייסט עס טאקע אז ס'איז דא א היתר אכילה פון דעם, און אויב אזוי אזא אן אתרוג מעג איך גיין שאקלן דערמיט. ובית שמאי זיי האבן געהאלטן ניין מ'טאר נישט, ווייל עני לא אכיל דמאי, זיי האבן געהאלטן א עני קען נישט עסן דמאי, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אין מאכילין את העניים דמאי, ואת האכסנאים דמאי, מ'קען נישט געבן נישט פאר די עני, נישט פאר די מיליטער קען איך געבן דמאי, ואמר רב הונא, תנא דארפסט לערנען בית שמאי אומרים אין מאכילין את העניים ואת האכסנאים דמאי, אז דאס איז שיטת בית שמאי, וואס זיי האבן געהאלטן די עני, די אכסנאי קענען נישט עסן, אויב אזוי איז נישט דא דא קיין וועג וואס איך קען זאגן ס'איז דא היתר אכילה, עס איז נישט דא קיין היתר אכילה, אויב אזוי איז ער אויסגעשפילט. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן מאכילין את העניים דמאי, ואת האכסנאים דמאי, בית הלל זאגן ניין, זיי קענען עס יא עסן, און הגם זיי קענען עס עסן, האב איך דא א וועג וואס איך בין מסודר, אז איך בין מסודר, אויב אזוי קען איך זאגן דאס הייסט היתר אכילה, קענסטו גיין שאקלן דערמיט, נישט דא קיין שום פראבלעם דערמיט. ווייטער געשטאנען די משנה של מעשר שני בירושלים, אז איך האב מעשר שני, איך בין אין ירושלים, האט מען געזאגט דא אין די משנה אז וואס? לכתחילה גיי עס נישט נעמען, אבער אויב האסטו גענומען איז עס כשר. און אויף דעם איז די גמרא מסביר ווייטער, פארוואס לכתחילה קען איך עס נישט נעמען? איך בין אין ירושלים, איך קען עס עסן, ס'איז מיינס לכאורה, דערווייל לאמיר דאס אנקוקן אזוי, און אויב אזוי פארוואס לכתחילה זאגסטו מיר איך זאל עס נישט נעמען? אויף דעם זאגט די גמרא די זעלבע זאך ווי פריער, למאן דאמר מפני שמכשירה, הרי מכשירה. דורך דעם וואס איך גיי עס שפעטער צוזאמקלאפן מיטן לולב, בין איך עס מכשיר לקבל טומאה, מען רעדט דאך דא פון א הייליגע זאך ווי מעשר שני, ביסטו דא מכשיר א זאך צו ווערן טמא, טויגט עס נישט, פארדעם איז עס אסור. מה שאין כן למאן דאמר לפי שמפסידה, אויב קוק איך אבער ווייל דו ביסט מפסיד, דו מאכסט עס קאלע, הרי מפסידה, האסטו די זעלבע פראבלעם דא, מיר געבן זיך טאפעס אן, מען געבט צו איינעם פון צווייטן, וועט עס קאלע ווערן, בין איך מפסיד קדשים, און פארדעם לכתחילה זאלסטו עס נישט נעמען. אבער ואם נטל כשר, אויב האסטו עס אבער יא גענומען, ווייטער, קיין פראבלעם אין אתרוג האב איך נישט, מיין איינציגסטע פראבלעם איז א זייטיגע פראבלעם, איז פיין, לכתחילה נעם עס נישט, אבער אויב די זייטיגע פראבלעם האסטו באזייטיגט דעם פראבלעם, דאס הייסט דו ביסט יא געגאנגען נוצן, אוודאי אין אתרוג אליינס פעלט עס נישט, איז עס כשר. און אויף דעם שמועסט די גמרא אויס, למאן דאמר מפני שאין בה היתר אכילה, אויב קוק איך, מעג איך עסן דעם מעשר שני, איך בין אין ירושלים, מעג איך עסן דעם אתרוג יא אדער ניין? אוודאי, דברי הכל נישט קיין שום פראבלעם, אוודאי מעשר שני מעג איך עסן, ווילאנג איך בין אין ירושלים מעג איך עס עסן, אויב אזוי דעם אתרוג וואס איך האב דא איזמיינס אתרוג, אוודאי קען איך יוצא זיין די מצוה. אבער למאן דאמר לפי שאין בה דין ממון, אויב קוק איך אבער, די אתרוג, האט ער א ווערט אין זיך? האט ער שוויות אין זיך? איז דאס מיינס אדער דאס ממון גבוה? איז דא דארף מען שוין קלערן ווי מ'האט שוין דערמאנט אויפן פריערדיגן עמוד, אז אין דעם איז דא א מחלוקת. ר' מאיר געהאלטן מעשר שני אויב איז ממון גבוה, רבנן האבן חכמים האבן געהאלטן ניין ס'איז דיין אייגן געלט. איז אויב אזוי קומט דאך אויס אזוי, היתר אכילה דאס האב איך, דין ממון איז דאס מיינס? דא קען מען שוין קלערן, לפי ר' מאיר איז עס נישט מיינס, קומט אויס אז איך וועל נישט מעגן. אבער די משנה זאגט אז ס'איז כשר, ס'איז אקעי. הא מני מוז דאך זיין רבנן היא וואס זיי האבן געהאלטן אז מעשר שני איז טאקע מיינס, אז ס'איז טאקע מיינס אויב אזוי בין איך מסודר קען איך עס נוצן. און פארדעם ווען די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך קען עס נוצן ס'איז כשר, הא מני מוז זיין רבנן ווייל ס'איז טאקע מיינס, אז ס'איז מיינס האב איך אין דעם היתר אכילה, כ'האב אין דעם א דין ממון, און פארדעם איז די זאך ערלעדיגט. איז געשטאנען די משנה ווייטער עלתה חזזית, אויב אויפן אתרוג קומען אזעלכע בלאטן, האט מען געזאגט ווענדט זיך דא וואס טוט זיך, ער זאגט די גמרא אזוי, אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, דבר זה רבינו הגדול אמרו, דאס איז וואס רב האט אונז געזאגט, והמקום יהיה בעוזרו, דער אייבערשטער זאל זיין מיט אים, לא שנו אלא במקום אחד, ווען איז עס א פראבלעם, דאס איז נאר אויב ס'איז אויף איין פלאץ, און וואס ס'דעקט צו רוב פונעם אתרוג, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, דו האסט אזא אן אתרוג איז ער פסול. אבל בשניים ושלושה מקומות, אויב ס'איז אבער בשניים ושלושה מקומות, אויסגעשפרייט, און אויף דארטן קומט אויס אז ס'איז רוב, אויף דעם וויל ער זאגן כשר איז עס כשר. דאס הייסט אזוי, אויב מיין אתרוג איז פול מיט בלאטן, מען האט שוין געשמועסט, מען רעדט אזעלכע בלאטן וואס ס'שטעקט ארויס אביסל, ס'איז די בילד נישט די בעסטע בילד, דאס הייסט מען קען עס פילן אזוי די פארסט אריבער, און דאס איז רוב אתרוג, אויף דעם זאגט מען די משנה, דאס קענסטו נישט נוצן. אבער וויל ער טענה'ן אויב ס'איז אויף צוויי דריי פלעצער אויסגעשפרייט, און אפילו ס'איז רוב, דעמאלס איז יא okay. אמר רבא זאגט רבא ווי קען דאס זיין? אדרבה בשניים ושלושה מקומות הוה ליה כמנומר ופסול. דאס איז מנומר. א אתרוג וואס זעהט אויס אזעלכע spotty אתרוג און ס'איז רוב, דאס איז מנומר, דאס איז עקלדיג דאס איז נישט קיין שיינע אתרוג, אוודאי דאס פסול. אלא אי איתמר, נאר וואס, אויב ווילסטו עס לערנען דארפסטו לערנען אזוי. אז דו ווילסט פארשטיין וואס רב האט דא געזאגט, זאג איך דיר אסיפא איתמר. ער האט גערעדט אויפן סיפא. די סיפא זאגט מעל מיעוטו איז עס כשר, אויב די spots, די די בלאטן, די boils, זענען נאר על מיעוטו, זאגט די משנה אז ס'איז כשר. אמר רב חסדא, און אויף דעם זאגט רב חסדא, דבר זה רבינו הגדול אמרו, והמקום יהיה בעוזרו, רב האט עס געזאגט, די אייבערשטער זאל זיין מיט אים, לא שנו אלא במקום אחד, ווען איז עס כשר, אז דא די בלאטן אויף איין פלאץ, אבל בשניים ושלושה מקומות. אויב ס'איז אבער צוויי דריי פלעצער, הוה ליה כמנומר, איז דאס אזוי ווי נישט ממש נישט קיין שיינע אתרוג, ופסול ס'איז פסול. אמר רבא, זאגט רבא, ועל חוטמו אפילו במשהו נמי פסול. אויב ס'איז אויפן חוטם פונעם אתרוג, אפילו מיט א משהו איז דאס אויכעט פסול. איז רש"י איז מסביר וואס מיינט די חוטמו, זאגט רש"י פון ווען די אתרוג הייבט אן ארויפצוגיין, פון ווען די אתרוג הייבט אן שיף ארויפצוגיין, די גאנצע זאך הייסט חוטמו, דאס הייסט ווי מ'זעט דא פון איינס אויף ארויף, דאס איז אלעס חוטמו, און טאמער די spots איז ערגעץ דארטן, זאגט ער דאס גלייך פסול. און מ'זעט דא אויפן בילד עטליכע אנדערע שיטות, אפשר נאר אביסל העכער, אפשר נאר דארטן ווי די פיטום איז, דאס איז שוין די שמועס צווישן ראשונים אחרונים ווי פונקטליך איז די חוטמו, אבער רש"י קלאר לערנט ווי ווען די אתרוג הייבט אן שיף ארויפצוגיין, פון דארטן, אז ערגעץ דארטן זענען די spots, איז דאס פסול. זאגט די גמרא ווייטער, ניטלה פיטמתו, אז די פיטום איז אראפגעפאלן, פשטות לערנט מען, די פיטום פון אויבן איז אראפגעפאלן, און אויף דעם זאגט די גמרא תנא רבי יצחק בן אלעזר, נוטלה בחינטו. וואס מען רעדט דא איז נישט די פיטום סתם פון אויבן זיך אפגעהאקט דאס שטיקל העלצל וואס דאס איז בעצם א חלק נאך פון די פרוכט, נאר מען רעדט דא אז ס'איז ממש אזוי טיף אריינגעפאלן, אראפגעפאלן אז ס'איז אפילו א חלק, כאילו די groove וואס האלט דעם שטיקל פון אויבן, דאס איז אויך אפגעפאלן, כאילו מען זעט א קליינע לעכל פון אויבן אויפן אתרוג, און דעמאלס איז עס טאקע א פראבלעם. אבער אויב למשל ווי אויף דעם בילד, דאס הייסט נאר די שטיקל העלצל איז אראפגעפאלן, אבער ס'איז נישט אריינגעגאנגען אין די פרוכט נאר עפעס שטעקט ארויס פון אויבן, אויף דעם טענה'ט ער דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. ווען איז עס א פראבלעם? דאס איז ממש די גאנצע פיטום איז אראפגעפאלן מיטן שטעקן, די שטעקן וואס שטעקט אריין אביסל אין די פרוכט אריין, דאס איז אראפגעקומען אריין אביסל אין די פרוכט, דעמאלס איז דאס א פראבלעם. איז געשטאנען די משנה נקלף, אויב ס'האט זיך אפגעשיילט. און אויף דעם האבן געזאגט, מ'האט שוין אנגעקוקט אמאל דעם אתרוג, האבן געזאגט ס'איז דא עטליכע layers אין אונזערע אתרוג. ס'איז דא די outer layer, אזא שיינע, אזא שיינע, די gloss קומט פון דעם כאילו, דאס איז די outer layer, ממש א גאר א דינע זאך. שפעטער אביסל א דיקערע שאלעכץ, דאס איז די קאליר פונעם אתרוג, צו ס'איז גרין צו ס'איז געל, און אינעווייניג האסטו די ווייסע שאלעכץ פונעם אתרוג דאס איז זייער דיק. און אויף דעם האבן געזאגט נקלף, אויב פשוט די outer layer ממש אינדרויסן איז געווארן אפגעפילט. איז אמר רבא זאגט רבא, האי אתרוגא, דאגליד כאיהונא סומקא, אז איך האב אן אתרוג וואס איז אפגעשיילט געווארן אזוי ווי א date, אזוי ווי א תמר וואס איז אינגאנצן אפגעשיילט געווארן און ס'ווערט רויט, כשרה זאלסטו וויסן דאס איז נאכאלץ כשר. דאס הייסט, אויב האב איך דעם גאנצן אתרוג געווארן אפגעשיילט, און ס'האט פארלוירן די actual קאליר, וויבאלד ס'איז געווארן exposed, און יעצט מיט די צייט אזוי ווי א עפל וואס מ'לאזט עס אינדרויסן צו לאנג פארלירט עס די קאליר, איז דא אויך די אתרוג מ'האט אויסגענומען די outer layer אינגאנצן, זאלסטו וויסן דעמאלס איז עס נאכאלץ כשר. זאגט די גמרא איין מינוט והא אנן תנן נקלף פסול אונז האבן דאך געלערנט אז נקלף איז פסול, אויף דעם זאגט די גמרא ניין לא קשיא הא בכולה, אויב די גאנצע זאך איז אפגעשיילט אזוי ווי מען זעט דא און ס'האט פארלוירן די קאליר דעמאלס איז נאכאלץ כשר, הא במקצתה, אויב אבער ס'איז נאר מקצת איז אפגעשפערט, דאס הייסט דא און דארטן פעלט זיך patches, דעמאלס איז עס פסול. אזוי לערנט רש"י, אנדערע לערנען פונקט פארקערט, בכולה דעמאלס איז עס פסול, אויב ס'איז במקצתה, דעמאלס איז עס כשר.